tahu ini nama dia Kironggo. Sebab ada uncle sana luar sikit. Saya ingat lagi waktu kami kecil mau pergi rumah uncle mesti mau lalu itu sungai. Jangan kamu lepas tangannya, kuat-kuat lagi tuh air mati. Lagi dan salam sejahtera kepada Inspektur Kesehatan yang telah bersama-sama dengan kami pada pagi ini. Begitu juga dengan EJK pelaksana, penduduk kampung, dan ketua. Coba kita bagi diri kita sendiri 1 menit untuk berpikir dan bertanya dengan diri kita sendiri. Kalau kita nampak itu perkataan kesehatan, apa yang keluar dalam pemikiran kita? Ada yang cakap makanan sehat, makan yang sehat, dia bilang. Oke? Begini, adalah seperti harta. Betul kan? Seperti harta. Kenapa? Mari kita lihat. Ia adalah perkara yang paling penting yang kita ada. Meluangkan masa pada pagi ini. Oke, pada pagi ini saya akan sampaikan dengan ringkas dan padat tentang 2 penyakit yang orang bilang sangat dekat dengan kita lah pada hari ini, yaitu penyakit demam denggi dan juga AGE yang saya tahu baru-baru ini sangat viral di daerah Penampang dan Kota Kinabalu. So kita akan pergi kepada slot yang pertama, penyakit demam denggi. Baiklah, kandungan yang saya akan kongsikan pada pagi ini adalah kita akan sama-sama mengenali apa itu demam denggi, siapa yang bawa demam denggi, apa simptom demam denggi, dan juga bagaimana cara untuk kita mencegah demam denggi. Oke, apa itu demam denggi? Demam denggi ini dia berasal daripada virus. Virus itu dibawa oleh spesies nyamuk Aedes. Di sudut sebelah sana Anda akan dapat lihat replika 2 ekor nyamuk, yaitu nyamuk Aedes aegypti dan juga Aedes albopictus, yang mana hanya kedua-dua nyamuk ini yang boleh membawa virus Flaviviridae, yaitu virus yang menyebabkan penyakit demam denggi. And then bila nyamuk itu ada virus Flaviviridae itu yang boleh menyebabkan demam denggi, bila dia pergi gigit manusia, dan manusia itulah yang orang itu yang akan kena demam denggi. Ada pada nyamuk Aedes, yaitu ada 2, Aedes albopictus dan juga Aedes aegypti, dan dia akan gigit manusia untuk sebar penyakit tersebut. Oke, ini gambaran dia. Secara mata kasar kita boleh lihat. Kalau kamu kena gigit nyamuk kan pada waktu petang, pada waktu subuh, sebenarnya kita boleh tengok tuh. Kita boleh tengok bahagian sini dia. Kalau aegypti dia hanya akan ada single macam tu. Ini ya, yang di sebelah sini nih. Kita boleh nampak beza dia. Di sana hanya ada 1, di sini ada 2. Kalau mau lebih dekat, kita boleh pergi di sana, ada replika 2 ekor nyamuk. Kita boleh tengok beza dia. Yang Aedes aegypti ini, dia adalah nyamuk Aedes yang biasanya ditemui di dalam rumah. Kalau waktu senja, kita duduk di dalam rumah nih, di ruang tamu, di bilik, ada nyamuk Aedes, kita perasan yang menggigit kita tuh berbelang-belang. Dia mostly adalah nyamuk Aedes aegypti, which is viral load paling tinggi. Virus dia tuh dalam badan dia sangat tinggi, yang boleh menyebabkan kita ke tahap demam denggi berdarah. Dan kita tahu demam denggi berdarah risiko dia adalah fatal, adalah mati. Oke, Aedes albopictus pula adalah spesies nyamuk yang berada di luar kawasan rumah. Macam inilah kawasan-kawasan terbuka selain daripada di dalam rumah. Yang ini pun jentik-jentik dia kita jumpa di luar rumah lah. Kalau yang ini kita akan jumpa di dalam rumah. Contoh di mana? Di penepis air kita. Di bawah tu ada tray kan? Kalau kita kasih biar lebih daripada 3 hari, saya pernah jumpa di rumah orang, memang banyak jentik-jentik. Dan kalau kesihatan masuk, memang kena compound. 1 bekas 500. Jadi kalau suggest sama ada isi tanah di dalam, ataupun kasih bocor, ataupun tutup.
Supaya apa? Supaya air hujan tidak masuk. Mana tahu budak-budak pergi main ke semua sibuk bang, ada kerja masing-masing. Banyak benda kita boleh terlepas pandang. Jadi untuk elak yang terlepas pandang tuh kita should ambil langkah yang lebih baik lah. Macam tayar tuh. Kenapa? Kalau saya kasih bersih rumah, orang sebelah tidak kasih bersih rumah, sama juga orang bilang. Sebab nyamuk tuh dia boleh terbang juga di tempat kita. Sebab tuh kalau boleh semua orang berganding bahu, kerjasama, toleransi, mesti mau sama-sama. Kalau tidak sama-sama, sama juga. Ada tuh certain tempat kan yang kami pikir tentang nyamuk Aedes. Dia boleh terbang 100 hingga 200 meter radius ke sana, ke depan, ke belakang. Dia boleh juga terbang ke atas 100 hingga 200. Kami pernah ada case, kalau kamu tahu Jesselton 56 tingkat. Tingkat ke 56 dia positif jentik tercemar nih ada banyak. Kadang-kadang makanan tuh terbiar dihinggap lalat, lalat bertelur. Kadang-kadang makanan tuh dibiar satu malam di luar, dia punya proses sendiri sebab suhu sebuah sana. Contoh kau kasih biar makanan bertutup, berpanas, dia akan berpeluh. Peluh tuh jatuh di makanan. Dia sudah ada tindakan dan akan merosakkan makanan. Oke, kontak rapat dengan seseorang yang dijangkiti. Contoh, kalau ada anak kamu, salah satu dah di rumah tuh ada satu orang sakit perut, dia cirit-birit, muntah-muntah, pastikan di sinki atau tandas yang dia guna tuh dicuci dengan bersih. Macam tadi, pergi tandas, lepas dari tandas basuh tangan, asingkan penggunaan bahan mentah dan juga bahan kering. Lepas tu cuci tangan dengan betul, tidak kisahlah yang tadi lepas dari tandas, sebelum makan, selepas makan, semasa mengendalikan makanan. Masak makanan dengan sempurna, penyimpanan makanan yang betul. Penyimpanan makanan yang betul nih, kalau di peti ais, bahan mentah di atas kah di bawah? Air yang selamat. Ini penggunaan air yang selamat. Soalan dia hari itu yang paling viral, kuku dan kowe perlukah dimasak? Ada siapa-siapa boleh bagi pendapat kah? Kalau sebagai orang awam, kamu rasa kamu perlu masak kah tidak air itu?